那灰姑娃，包姑盖包塞。Tre pistule salla tui guva, muju anba maiai. Taksu sõidab mehe karjuva, peibis Joosep särgi väe. Kas sa üldse kokku arjuva, armi seisab üli väe. Vainer rahas puudus viinaga, kokku juubas viil üks paan. Peeras pruudke tinge piinaga, muure vaidi lõnne saab. Lastas nii kuu vedru vakrega, õhtas saadik üle lae. Keldrestub vas sõlut akruga, ruud seal kilkab, itsi kõrg!